Lemna Zomi Idol tua khit tak ciangin ah concert mate, tua khit tak ciangin ah sport maw, tua teng a huampi in om in ah music tawh kisai bang, sport bang zong bel a hun sungah amau a team a mate, a group a hong pai in ah ciah kik hi mai ci ni. I game, i competition sung lian a issue i neihte pen a tuam, a hua, a kuen sunga phisian ding nam ci ni maw. And music zong pen i buaipih gige khat, i buaipih ka cih tak ciangin ah tha i piak mahmah khat ci kik bilbel ni. Tua ahih manin ah hih board of director makai vaihawm pawl dinmun panin le nang i kihelna tutan vei tungtawnin mate, tua nong comment thei diam? Gentehna in ah musician te a beisa lai bang ci leng mate, kitheih neihna zong zo tuan lo ci ni, tuna bel damdam hi zaw deuh ci ni. Tua khit ciang amau zong nungkum bang zong nuam mah uh ci ni. I chief guest te a pat a mun in zong pia ci ni maw. Tua teng i gawmte a music la hong kisam veve mate, mipi nopsak theihna hi te tua i kikal ah a beisa kum a i theihsa mah bang a Global Zomi Idol bang, ZIUSA intekna tawh ci ni. Tua khit tak ciang visa ngah tawh ngah lo tawh ko inclusive keng a ci zong a munmun ah om ci mawk ni maw. Neng ci khat issue hong suak veve in tua pen a gentehna ka genna hi. Kum kik a bang nang koi dan in a kalsuan leng hih pen vaihawm pawl a ding zong nop pen ding, tua khit tak ciang a zong kipuahphat thakna hi ding mate. Dena nong cih dan a board of director te nangawn zong kisim, kipuah thak mahmah ding lunggulhna nong pulak mah bang a, hih music tawh kisai lian koi dan in a kalsuan leng cih a huampi in a maw, a beisa siksan in a le hong pai ding a tua dan lam kei mun panin a lunggulhna nei ci ei lo. Tua dan i cih mah bang Zomi Innkuan USA in gimna bulpi a tangtun theih nading a US gam bup a Zomite ki-it, kikhawt, kimai, kimel theih, kimuh khop ding kisam. Tua bang kimuh theih nading a bangin hong kaikhawm zo hiam cih leh, ei mi bek zong hi kha ngei, minam tuamtuam zong hi lel in teh. En a diakin Zomi sungah bawlung kimawlna le music in hong kaikhawm mahmah zo maw. En tua ci bang ahih ciang, music le sports lam tawh kisai in a, a khawmpi, Zomi khawmpi USA a dingin ci ni maw, a kihel loh phamawh na dinmun a om veve. Tua ka cihte a neu sek kik hi keng in, a langkhat leuleu i theih gige ding a, numei naupang, khangno nungak tangvalte papi dongin i lunglut music le keimah mah in zong ka lunglut ciang nuam ka sak maw, ngaih nuam ka sak. I sports te maw, tuate ahi zong Zomi Innkuan USA board a kipan a khua tuamtuam a om Zomi Innkuan kipawlna makaite, tanute, madawkte ci mawk ni maw. Tua tengin hih ngimna a tangtun nadingin semkhawm ni mate, i ngimna tua hi cih khat a thu mahmah digest ci ding hi a. A music, a music entertainment ciang bek hi lo ding in a, hih i sepna a hangin tua hi cih a thu i bulphuhna, i ngimna a masa in tua pen theihkim lehang, a music lam pana hong kihelte, sports lam pana hong kihelte a dingin maw, i nasepna i a gah om ding cih lunggulhna tawh hi leh. Tua loin langkhat leuleu a music i cih bel kei musician bel hiat keng in, a leitung bup ah zong music, ci ding hi a, entertainment industry i cih bel a sum mahmah zong liat cih taka a lian hi maw. Tua pen a langkhat leuleu entertainment i cih pen entertainment i ziau ahi ve. Pawi man le man hi ta in maw. Tua pen en i ngimna ah hih entertainment i hih pen i khua le tui, i gam le minam a dia nasep khopna hi ci a lungsim a pai a ngimna tawh i sepkhiat theih nading a om kei leh khat veivei tua munah a hong kipiakhia ta ding pen dena na gen banga tuni ciang dong kuamah a kicial a thaman kipia zo hi lo. Entertainment industry dana, entertainment dana, Kawlte pau a phiauphi ding cia sam i leng bel sum pia ziau ding, contract suai ding mate, a manager te thu thu mang ziau ding uh, a full taka pia ziau ding, visa sapsak ding. Tua tawh pen i ngimna hong tangtung tuan lo ding ahih ciang a thupi mahmah, dena ka cih a thu tungah kingam masak ding hoih sa pen hi. Tua hileh gentehna in ah, Music ahi zongin, sports ahi zongin, mailam hun ah zong bawlung zong kibawl zo thei, kibawl zo lo thei. Ahi hang khangnote i lawp nading le i kimel theih nading, i ngimna khat ahih teh maw, om theih nadingin tua sports khat i hih leh zong, hih ka hih manin i minam a ding, i gam a ding, khua le tui a ding, kipawlna a ding a sem ing ci hong hih leh amau ip sung pan zong hong kipiakhia zo ding lamen ing. Tua bang khat a om kei leh ahi kipawlna pan a buaina ci ni maw, cialna tawh i hih leh business hong suak lo dingin, tua khit ciangin contract system mah tawh hong pai dingin, en zong i deih kei leh bang ci dia, thu nangawn kibawl thei ci ni maw. Lungkim lohna om leh gentehna, dena Global Zomi Idol bang om leh Zomi Innkuan USA lam panin ah ci mai nin, kigen ngei kei in ah, dik kisak loh hon khat bel om ahi ve maw. Ei a buai ding sum le pai teng a first prize tu nga dong a ei sik lo ding kim lai kisi ci ni maw. En tua lam pan a om in tua dan a thu le la tawh business dan a kiho ding hi leng bang thu a kisai den kei. Ahi hang Zomi Innkuan USA in ngimna, gam le minam khua le tui a ding a, ahih ciang a kithuah keikai ci ni maw. A tua bangmah in musician te, makaite in zong hong kipiakkhiat uh ciang, gentehna khat gen pak ning, ka gen thei zel. In gambup a ding, minam a ding i sepkhop nak leh ken bang ka sem thei zaw tam cih mah ta. Makai pipite gengen, ei sang zaw thei zaw tam in cin. Tua lungsim hong pai nak uh leh kei bangzah ta in guitar tum ka siam a, bangzah ta in ka la a aw hoih phial zongin, ka nungta Pasian hong piak thupha ahih ciang ka gam le minam, ka khua le tui a dingin sem ning ei ci hong lungsim pai nak uh leh bel cial ta kei leng kipiakhia ding a lamen kai. Bek tham lo a US bang en le hang, gambup in a neih pen uh Super Bowl pawi a ding a, mi khat i la sak thei ahi ve maw. Tua tak ah sawt lo ahi ve. Dawng thum dawng li kan sa lo ahi ve maw. Tua tak ah sa ding pen a kituh ahi ve. Haksa sa mahmah. A minthang mahmah teng kituh in pawlkhat bangin a million a a khia zote in ngah hi ci ahi ve. Zomite sungah i musician te hi ta leh, i makaite hi ta leh, kimawlte in zong hih gambup le minambup vai i hawm tak ciang bangzah hong khiat beh ding ka hiam cih lungsim tawh a thu ah hong din mateng pen nasepna bel bang ci ding hia, haksa mahmah inteh. A nuam mel lo khat om den kei ding sawk le maw. A langkhat ah lah bang ci ding hia, pinasiam a siamna a nei, Pasian thupha piak a talent a nei, siamna a aw a nei mate musician, guitar tum siamte a ding amau thakhat thu a sin thu tawh ngai loin a kum tampi mah thavai thai a hi na, hih mipi mai-ah, khua le tui mai-ah mipi hian i zahta va tum ding cih bel a thaman in tuan leng kuamah piak zawh ding hi lo ahi ve, man gen leng maw. Hih khawng a band khat kawm ni ci leng, a van neng khat kawm ni ci leng, ahi hang tua an tuat lo dingin ka kipiakkhiatna hi cih sanna i neih kimteh, Zomi Innkuan USA makaite bek hi lo, tanute bek hi lo, madawkte bek hi lo. Hih kimawl siamte, a program a kihel ding khempeuh in tua tawh i neih nak le bel khawmpi bel nuam mahmah inteh. Lungdam ei, tua hih music vai zong buaina bel a bei ngei dih kei ci ni maw. Ahi hang hih limlim makaipi khat music uk lo ci kik vet bilbel ni. Ahi hang i kipawlna min tawh i kithuahdetna om ahih manin a tua kong dot nopna hi in, kong kal hel kik nop vat khat ah tun den a i gen dan a khawmpi sial khawng ahi zong mate, tua khit ciang a hih Tulsa sunga ZIOK min tawh i bawl Khuadote ahi zong, Zomi Nam Ni pawite ahi zong tamveipi kei zong kihel kha in ah, nang bang zong na zi na ta tawh kihal lo maw, tongkhat nangawn zong kihal lo phial a, naupangte kikhil lili ding a hong zui den in a tua family value nei mahmah hong sa ing ci ni maw, siang gen leng. Tua hi ciang a tom in a naupangte masuan maban bang ciang nau bangzah a nei ci maw, tua khat zong nong gen thei dia? Innkuan sung thu maw? Hi mah e, lungdam e tua ban. Zomi Innkuan USA ahi zong, Zomi Innkuan Oklahoma hi ta leh, tuate a biakna lam a zong ahi zong maw, ka bat tantan. Khawmpi pawi ci ni na, Kawlpau kawm ni. Ahi zong concert ahi zong, bawlung ahi zong, amte bel langkhat pan dai gen pak leng innkuanpihte zong mu nuam, kihel nuam, ci ni maw. A langkhat leuleu ah, innkuanpihte in zong tua ci banga mipi mai-ah i kikholhkhop ding thu a om kei leh, man gen mai leng kei bang, nu le pa, unau sanggamte, zi le tate in ah, bang ci ding hia, minam vai gam vai, Zomi Innkuan vai a, a hai lawh khin ma zong kingaihsun mai ci mai ni maw. Zong lah suangta san lam zah zong tua ka khang a tamzaw a kizang khin hi ta. Ahih ciangah tua bang hun bekah innkuanpihte tawh ka kikholh kei le kei a ding a, ka kikholh nading hun tam lo. Tuate zong lah, Zomi Innkuan USA a tua ci bang ka gamtat theih nading a, mipil misiamte na gen thei zel, hih ci banga i hanciam theih nading, lawhcing kei in cihna hi lo hang. Hih zahta kitummawh theih nadingin i zi tate in ah hong panpih lian ahi lo hang, hong khaktan lo banah bang ci le hong phal uh cih zong khat le khat innkuan sungah kithusimna a om theih nadingah zong hih ci bang hi cih innkuanpihte ka lah ding zong ken ka lunggulhna nei. Tua kei leh vaksan zel dingin, bang ci ding hia, pawi om ciang zong, vaksan zel ding cih pen hi thei khin taktak lo cih kei sanna nei. En ka zi ka ta tawh kisai bel ka innkuanpih nu bel a min a pua min a gen ni ci leng Lun Cing kici in maw. A min pin bel kisam ken cin. Amah bel Tedim khuakhuk panin a hiang, US a tun zawh kei sang a tun masa zaw in ka hamphatna om in. Ka ta, ta nih nei ngei ci ni maw. Ka tanu pen tun tan guk a zo lian. Ka tapa pen tan li a zo lian. Hi na, ka tanu San Nung, ka tapa Van Nung. Hamphatna khat ah, Union a, Tulsa Union a kah uh e. Lawm le gualte hong hanthot thei zel mah bangin, hih ci banga na kitummawh kei manin ah, minam a dingin na kitummawh khang a Pasian thupha hong pia veve ding hi ci ding hiam ah, kei bang pilna siamna lamah deihtaka ka pattah le pattah ding hun ka ngah loh hang, Pasian thupha hong pia in a innkuanpih nun zong na makaih zo in a, naupangte bel amau class ciangciang a bel a tungtawn bawl a bel kihel lai maw. Inn lama nu le pa zong la sang siai ta mau i thupha zong tampi tak kihel in te. Inn lama a pi a pute i thupha piak zong kihel in te. Lungdam ei, innkuan sung thu nong dot. US na legal status tawh kisai dong mawk ni ngei. Na US tun kum lian khat tong, na tun kum hong hi len la, tua khit tak ciang na legal status mah na tua tawh nong zop ding. A hang kong dot nopna hang pen koici dia tua hi a diakin ahi, social media pan deuhdeuh in mate. Dena nong pulak zel mah vai na, Sia Khan Lian, Puang Khan Lian ahi zong na, US bang hi len nang mau Kawlgam a pai hi na mau MP candidate hi le hoih ding hi vaw, Kawlgam mi hi lai hi vaw ci tawh, ci nopna lam khat pan a zong min zong muang zong hi in cin maw. A te cih zong pen kum cing lo naupang ci tuan lo, mi cing vive mah maw. Ahih tak ciang a tua khawng zong om thei in tua bang dan zong thei tak ciang a limlim in a na US a legal status bang hiam cih tua hong dong nuam ding hi. Nang, professional nasep, tua visa tawh green card ngah om om na hiam? Ahih kei leh na passport khawng na give up khin hiam? Tua process khawng, ahih ciang khat hong hilh limlim dih. Mau thu. Dong nai ta gen kul mawk leng ta. Kei US ka pai bel 2000 kum maw, 2000 kum May kha in New York a lut hi ing. Tua ma bel Singapore ah na kum guk sung na sem in. Sang ka man khit ciang a Singapore ah na sem lai ding bel haksa sa ta. Ko tua lai a gamdang pai ci bel tu khang hun a, a diakin US context ci maw, US a om ei mite i lungsim puak dan tawh bel kilamdang mahmah. Tua lai in bel gamdang a paite na sum thalawh a kipai hi zaw. Aizawl Tonzang pai dan a maw. Singapore bang kei tua bang a pai hi ing a. Kikhawl in pen ta ding ci bang bel hi lo. Sang ka man khit teh hih gamdang ah mi kiangah nasem a om den kei zong bai lo ei ta Kawlgam ciah zaw ding in. Ken tua laitak Kawlgam a hoih kei bel kei in ciah ning in a, bang ci dia i khua le tui minam a ding sep theihna ding zong om kha thei ding ei ta cin ciah in. Nasep zong zong man lai ing e. Kumpi tua laitak kumpi nasep bek pen nasep a kici ei. Nasep zong in Yangon Myo Si pen a bang, usi a ya si bang a man man ka nei khawng. Report pe man kai ve, buan dok hi nong kai ve tua laitak. Ina hiang a Kawlgam dan le ei gamdang a tungsate i zia le tong khat mata. Ki bang ci ding hia, kihual thei mahmah lo khat na. Tate innkuan sung nuntakna i kisapna in zong la i Kawlgam a i nasep silbawlna tawh zong a kithei ding hi lo in, bangbang ahi zongin Singapore lo nawn lo ka te US pai leng hoih te ci, US a bang om hi ci zong a thei tuan keng e. Tua laitakin bel US pai ding ci bel haksa mahmah e. Tuhunte a mi a tul tul a i tunte hang maw. Ei mi sunga Pasian thupha tawh thupha sanna khat hi ciang min ama ding. Siate cih takin a leivui pan a kilamto takpi hi na. A US visa ngah ding bel tuni dong mah haksa lai hi. Hih tenga ka nasepna India pawlkhat om in maw. Amau a dinga hih tenga nasep theihna US pai theihna ding pen H1B visa bek om in. Tua pen US kumpi in Singapore le employment pass hi na. Kum khat a 30,000 king khawng bek a lak uh hi lai in. Tua a siau pen bel a master, a doctorate vive kidem uh hi maw. Ei bel tung phei in a green card kipia phei pah in. Ko lai a US pai ding haksa tung. In a hiang thamphatna khat a Pasian thupha hong pia in US visa ka nget le ngah pah bilbel. In the thu in bel gen mawkmawk leng tuni dong mah tua a thu om lai hi maw, tampi takin a pai theihna ding a sapna kisam kei sa in. In US na pai nop leh a form fill up in la US na gam uh hawh nuam ing ci leng. In amau hong piak nop leng pia thei hi cih ciang tuni dong bel om lai hi ve. Ken tua khat om lai te siang nge ca pai hi ngen. Lam khat pan US a kikhuasak nading mata, kivak nading om kei le Singapore ciah kei le cia Singapore a zong nasep bel ngah khin ci ni ne. Tua khat US ka tunna a hang maw. US ka tunte hi tenga, ei mi a na tamzaw om bel, biakna lam pan bek a na kilut in Tulsa bangah ei mi 40 khawng bek na mente kei pen 40 va, 41na hiam, 42na hiam maw, khat hi ngel ing in maw. In Tulsa ah cimawk ni na, ciamnuih gen mai nin, a sia lo kei bek kai ve. A dangte sia vive maw. In, tua bek hi na, nasep zon ding cih lian long bel kingaihsun kha khol kei maw. A hiang Florida lamah tua laitakin a sushi business ei mite in na phawk ta in na thei un, hau citakin na hau ta uh. In ka status ding pen kei tourist visa i mawk kaih cianga, in tua bang ci ding Singapore na nasep zong kik ning in cin Singapore ten zong sam kik kei sam. Tua le khatvei nasep, Singapore zong nasep zong i ngai ta zong zong ngai ve cia ta den sa kaih le Tulsa County a nasep kisam pen Singapore sang na tamzaw ai ve tua laitak. Tulsa County kum, bek a maw. 2000 kum hi na. 9/11, 2001 ma deuh ai ciang. Hi thupi lo maw, siau ding ni ka cil a ngah pai in tu dong a sem suak hin ci ni maw, tam gen le. Status tawh kisai bel a detail kei na bel gen kei ning in. En ka passport bel ken suak in, dena kong gen mah banga a Kawlgam mah gam le minam it kei ei lian a nu le pa omna la hi na. A US ka pai zong la, hi tenga pem tak ding le, gam le khua le tui a nei dinga bel ka lungsim a lawm khol lo. En kum 15 a cin dong. En ka passport bel kha ngam peuhmah lo. En green card tawh om tawh suak suak ci ni maw. Ngaihsut a nei lo. Suak ve teh. Ngaihsut a zong nei sawm lo. Tampi tak zong tung khin ta e. Green card hong ngah, US citizen hong kingah kei zong ki-ai phungphung kei maw. En kei a dia tua lungsim ah lo ban a mangngilh pian zong hi mai lo ci mawk ni maw. En tua ci banga na sep zong lel in a Zomi Innkuan mah zong la hi ding ai ve maw. En ka hamphatna leuleu khat ah, kei professional lam ah zong tampi tak development bawl thei kai ciang hi tawh zong na semsem phot leng cih tawh om hi thiat in. A yang ka ciah lo hong sawt takte 2015 a ciah theih nading thupha ngah in, inn lam va ciah in, nu le pa ka tawh ka kimuh lo sawt in. Tua bel Kawlgam passport bel nei lai in. Bang, 2015 bel kitel kum ci leng maw? Kitel ding a kithawi kei lai tak hi na. Pawlkhat in a tua kitel lut ding a, a ciah zong sa e. A bilbel in bel i ci gen mawk in maw. A sawm kei hi leng in bang cia lut lo ni hiam, hong kisang lo hiam. Tua laitak na mipi ZCD, ZNC ten ah hong ngai lo hiam hong ci mah thu tuamtuam. A thei zong kitam e, ei mi ten khat tawh dawng leng zong ahi lam ahi zaw tam ciang kikhiangkhiang hi na. Tua bang om kei ka ciah laitak khatna om lo bek tham lo in ah, mekuang lui ding in ah, bang ci le MP suak kei ding cih. A ut thu in bel ki-ut kha mah ven ci ne, ahi zongin ngaihsutna ah hong lut lo ci mawk na maw. A bilbel in ah lawm seppihte kiangah ka ka kiciamnuihna, ka kiphatsak theihna khat ah kei bel a biakna thei lo hong san uh cin tuate a kei Pasian thu a mawng Pasian tungah a ap hi in ah ka gamtat luhek zia ding khempeuh a ap hi in tua ding a Pasian in hong awi a le ka apsa i cia tua mun ah hong koih ding hi cin Pasian in zong hong koih lo hi in teh. In tua teng tawh US ciah kik ci ni maw. Ciah kik ka tun kik ciang a lai na tung ci mawk ni in immigration pan a ka green card pen expire ding na hi vat mawk e. Kha khat in na sam nawn lo in ken zong a phawk kha lo ci mawk ni maw. Tua mun ciah extend theih bel i sam napi in ngaihsut lo hong phamawh ta. Kawlgam ah zong kiteel om ta, om ding hi ta. Kei tua lamah zong a khawl lai tuan lo. Kaite mate a kipiakhia lo tuan bang cih ding a, mipi sapi khempeuh in zong lai US gam mi suah ding mah thupi sak kei tete i zi le ta zong lah ki-om ta in le lo ta mate. Hi ci bang poi thei lo ding ai te ci. Khensat haksa mahmah ngei lo. Ngaihsun sun e sawtnate nu le pa zong gen mai in bang bang ai zongin US gam mi na la mai ding ci. Ka status tua hi e, 2015 a. 2015 ma. A zekai mahmah sawt bilbil veng maw. Ka tung, a tung masa puak ka hi. US mi suahna bel zekai mahmah suak in. Cihnopna bel pawlkhat in bang ci ding hia, Kawlgam ah ciah kik dingin MP kuang lui ding cih bel lam khat pan thu le la tampi tak hong kilumlet kei dei kei le bel tu le tu in bel hi thei lo. Ci ding hi mai lo dia. Tua le US na zin kua, na tun masa na zin kua? Ai mah ve, US bel kei 2000 May kha tungin New York ah tung masa, Singapore pan a pai hi min maw. En tua laitak Tulsa a om kei a dingin a ka u Lian Lo Suan Za Lian, Reverend Doctor Suan Za Lian mah ta. Amau a nupa in a hi tengah Warrior sang a na ka M.Div a na man khin lian hi na. Hong deihsak mahmah ai ve. US ah hong vak dih vaw, hong vil dih vaw. Khat ve hong vil hi min phot le cin cin. Kithu zaza uh Singapore kam lai zong. Hong pai le ngai ve cin tua le ka pai lian ciang amau khualzin tawh kituak in, tua le New York hong tu ding le New York hong le nung cin ding New York hong la in a. Zin kawikawi phot maw. Tampi tak zin pi mai. Tua teng ka muh khit teh Tulsa a kibusa in tua teng tawh nasep zong in tu dong Tulsa na sem sawh a tul kai ta. Tua i minam vai zong gam vai zong te thu khat ci phot ni maw. In tua kong dot nop khat pen in ahih leh tu nang nasepna firm ah company ah India te bang zong tampi sem khawm. Tua khit ciang nang mahmah zong hi professional nasep tawh maw, green card tawh om in a tu dong sem na hih teh tua a diakin a Kawlgam sung pan a mate khangnote laitan tawh manin a, a gamvai uk sese ta kei leh US ah kik bilbel a maw, i minam uk lo ding ci a pi nop, thapiak nop loh nai lo. Hia visit visa, tourist visa khawng tong siau ding, hong ngah ding in a, amau a pilna kicing nei mahmah peuh leh US a pen nasep silbawl nungta khuasa om thei lo ding hi maw, ngai lo maw. Tua in a tua tawh kisai nang bang tun a beisa nih vei thum vei Kawlgam va ciah ci leng, tunai mahmah zong ciah ci leng, i khangnote sungah tua bang dan in a lametna om na sa in tua tawh kisai nong comment thei dia? Hi mah. Tua tawh kisai a gen huai le ka gen nop tunai a ka phawk kik tampi tak hong om mah e. Tua ma in a kei mahmah zong lah denai cih dan a i nuntakna sungah a US dan a professional khat peuh mate, ei expertise khat peuh ah deitaka kong vut in tua tawh nungta ding cih tanak sangah a langkhat ah a Zomi Innkuan USA mah, a Zomi vai mah, a ZCD, ZNC a kipan mah a Zomi movement tampi tha na kipai kha ci mawk ni maw. Tua lungsim ah ACS a om tak cianga tua na gen bang dan a professional hi ta le hi lamah kikhuasak nading ahi zong, nuntak khuasak nading tawh kisai bang ci ahi. I mipi sapite thapiak ding lam kiphawk kha lo. En tunai te bel phawk kik ta hi. En a hang zong lah gam le minam vai a vei peuhmah in lametna tawh kiom den in i gam zong US dah amah a hoih dingah kilamen kha mawk den kei. Tua i cianga i theih loh kala ci mawk ni na. Malaysia tawna a tul sawma sim tampi tak hong tungin hih tengah Pasian in hong lamto in thupha tampi kisangin hih tengah teng mah in Zomi Innkuan USA tungtawn hi ta leh gam le minam tampi kipuah zo ai zo maw. Thupha kisang cih om tei napi in i gam zong hoih ding hi cih lungsim khat i nei gige takte i gama omte in a hih lamah professional nasep sem ding a hong pai ding pen a ut uh tam cih kiphawk kha lo. Khatna. Tuate i gam veng ahi Thailand cih khawng maw taw, cih khawng a te Philippines cih khawng, tuate Vietnam cih khawng a tun zong Sen gam bang zong hong khanto mahmah uh te a US a tua nasep sep ding pen om nawn khol lo in, hang pilna siamna kicing a ngah uh te ciah kik in a gam a sem zaw ta uh ahi ve. En tua dan ei mite in lunglut khol ken te cih tawh tha kipia kha lo in tua pen tutung ka ciah te ka phawk khat ah a lunglut a om peuhmah ding banah tua ka nasepnate ah zong India pan a te dena ei gen H-1B visa bang maw taw. In 80% pen India gam pan hi ci mawk ahi ve. US bup ah maw? US bup ah. A tua hi mawk ahi cianga amah hong pai dan ka et kik kik cianga in Kawlgam ah zong lametna i neih te hang tam khat civilian government pen tam khat bei ding hi ta. Bang aw cia tutung ka ciah bang, Kawltapa le taman ludan sa i nuntakna pen haksa mahmah lai. Ci bel mu kai ve. Tua hi cianga pilna siamna a nei a siam takpite in ah hih lamah a zop ding uh bel tuni zong hiah hong ente tungah ka thapiak nop mahmah khat ah. In Kawlgam bek lo, India zong, Kawlgam zong, Manipur. India zong. A Manipur te, ai, mipi sapite maw, pilna siamna 80% pen India gam pan ahi. India passport tawh hi mawk ahih ciang maw, lunglut huai ka mahmah. In hong pai theih nading uh lampi pen amau bel competition tam lua ahih cianga a masa hong nasep amau pilna siamna siksana bel hong pai kei uh in. Inn lamah degree khat, first degree a ngah khit uh teh hih lamah university khat ah master degree mah, postgraduate ngah theih nading a hong sia uh. Tua pen Kawlgam ah zong American Center ah dawp le hang. Tu lian laitak bang Kawlgam ah education American government in deihtak a support laitak ahih cianga lampi hong om ding. Sana pang visa bel tu ciangciang ngah lo ci bel om khol lo. A thupi ah hih lamah sang entrance mate university entrance ngah ding, master degree ah. In Kawlgam university level pen qualify cihna ahi lo hang hih lamah te hong pattah nopna tawh degree khat mah zong sang veve. Kei bang zong ka degree hi tengah ka professional ka zopna zong Kawlgam degree bek tawh kai ve, Singapore ah ka ngah pen tawh hi lo. Ahi hang hi tengah evaluation bawlsak kul in a maw. Evaluation bawl in tak hi ciang, lai huan pen nih vei bang kihuan to lai ci ni. Tuate pen academic hi kei maw, professional a dingin ci phot ni, tua pen thu tuam ci ni. Hih lamah i kibusak theih nading a amau master degree khat peuh hong ngah ding. Tua pana nasep zong le uh ngah hamtang le lai. En tu lian laitak bang, tu laitak pen President Trump a deih loh tampi om te hang, nasep tam ci taka tam laitak ahih ciang maw. En a gam mi a kicing lo hi na, a gam dang mi a kisap mahmah laitak uh hi. En tua nasep ngah, tua munah tampi takin i lungsim in a kihtak khat a gam dang a sang kah ding cih pen kikihta in. Hih tengah ka kha le nih ka dot ciang amau sum nei a hong pai hi het lo hi. Ahi a mun hong pai kitvai kidin nading bel nei uh hi na. Hih lam entrance a ngah khit nak vua le sponsor neu khat a ngah khit nak vua le student loan la uh hi. Hih tengah student loan la pia tam mahmah hi. Tua pen kum 2 sunga master degree zo in student loan pen kum 2 sunga lo kik zo uh hi. Nasepna sungah lut uh teh. Ka dot kik te maw, ni dangah ka dot ngei lo hi ei tha. En tua ciangah kum 4 sunga pen bel hih US ah professional tawh nasep kician khat. En khasum tam in ah, khasum kham in nuamsa hau cihte bel nungta Pasian ei in piak thupha tawh kisai in cin maw. En hi professionally ta kei le zong business khat ah zong success thei tampi tak om. Ei mi sungah zong tua vive hi zaw cin hi. Ahi hang tampi takin hih nasep pen kisem thei lua hi. Sang kah ding zong pen tha piak huai mahmah hi. Tutung zong Lian King Lim zong Innkuan USA in zong tua lam maban khat kinei in, scholarship zonsak ding cih lam maban lian tutung in ah, lametna le lunggulhna zah in ah kikum cin a bei ding hi ta in ah, deih bang in ah kisem zo kei, mai lamah makaite in ah a sep ding maban lianpi khat hi in cin. En student exchange a kipan mah dah. Tuate thapiak huai mah, en khat le khat kihanthawn huai takpi. Kawlte le na thei om nia? Kawlgam pan. Tua ci bang a na sem maw? Oh, tampi om e, Kawlte. Kawlte tam mahmah ta. No generation maw, i kila tua. Kawlte generation lian. Ka ci cia u ha. A thu in bel Kawlgam pan a US a pai nasep pen amau zong ei dan mah in ah, ei dan ei sungah bel tua dan kikhen ken, Kawlte bel amau ko hun ma pai deuhte, ci pau ma ko tunga te na pai deuhte bel nidang lai a, galkap uliante i sau le suai ci ni maw. Tu le ta mel thei tanau teng hi na, ci ci mawk ni in, a tua khanglui peuhmah in galkap kumpi khawng mah, nidang a uliante mah zong thupi na sa maw. Ei Oklahoma bel tawm mahmah in, ahih hangin California khawng, Texas khawng, Houston khawng, San Francisco khawng a bel a dil a dil, New York khawng a. Amau tua khawng a na paite in professional nasep vive na sem uh, siavuan engineer tampi tak om mah. License nei zong ka theih pawlkhat zong om, ahih hang tam bel pan sam kei. Tuate ko generation a paite leuleu bel sanaupang activist ci ding hi a. Tuate tampi tak hi na, pawlkhat bang ci ding hi a, professional a zom suak om in, pawlkhat lah politics lam a a kin bawl suak. Tua nung deuh a te ciang a lah ci mawk ni na, refugee ci ni na, a min sia lo na, kei in galtai dinmun tawh pem ta hi in maw. Kawlte sungah zong amau a class khat a kikhen pian ve. Ei mi sungah bel kikhen kei. Tua khat in om in, professional tawh a pai. Tua hiang tu a nunung lamah tu NLD government a kah zawh maw. Tampi hong pai ta hi maw, i theih loh kal in a. Om kawikawi university a kawm lak khawng a na om ta hi. A dan a tua hong kah tengin Kawlgam a zang kik ding cihna hi maw, kai lo maw. Zang. Man kik le siam kik kha lo ding. Ei dan a hih teng a kikhuasak nop le la, Pasian thupha hong piak nak le i kikhuasak nading pen bang ci ding a, pilna siamna kicing maw. Tua khit ciang a tamzaw bel ciah kik uh ahi ve, hih teng a nidang a den a ka cih mate. Tua generation masa pen Kawlte lak a a na pai masate bang amau tun business sem ding ahi zongin, company phut ding ahi zongin maw, tua kiciah kik ngeingai, ei mi sungah tua ci bang a ciah lian bel thei nai. Khat le nih zong ka thei sa men cin. Tuate hih teng a tungsa pawlkhat ah ka thapiak nop leuleu khat ah maw. Kawlgam degree a ngah khin a om nak leh tua a nasepna nuam ken bek cihna hi kei in, khasum zong tamzaw thei. Ahi hang ama pilna siamna tawh nasem thei ding dinmun a om nak leh, ahih kei leh ama i sin pilna tawh kisai in siam tak ding na tawh US bel na i sep leh i degree bel nasep ngah nading a a min hi in, i sep theih takpi ding a kisam ci ni mah. Tua a sep theih takpi nak vua leh i Kawlgam degree pen evaluation bawlsak leng company ten zong sang mahmah lo ci ding hi. I sang in i nai pen a zong, sangsiate a kipan maw, nursing dong ahi zong kisang ding hi. Tuate siavuan zong kisang a thu a bel i degree khit takte licensure, license bawl nading bel step tampi tak om lai in cin maw. A lai, a lai mahmah. Tha ka piak nop khat ah. Thu bei lo. Thu bei lo. Khawk peuhmah ding hi lo. Tuate a kisap a le zong sang zong kah toto lel ding US dan hi maw. Tua bel a kei a kipan kihanthawn mahmah mai. I program i a tawpna lam hong suak in cin kong dot nop, kong dot ka question dang khat lai pen. Hih ZIUSA in mate UN a consultative status i ngahna process ahih kei leh i ngahna, i ngah kum ci pak zaw mai ni na maw. Mailam ciang hun pha i ngah leh a tamzaw in a, hih discussion dang khawng ah i hun i lem a leng dong dot kik ding tua ding in a. I ngah kum le tua ei ngah khit mi a ngah ding in a i panpih, panpih cia ei piak ahi luang maw. I thapia, i huh theih bang i huh kipawlna khawng a om hiam? Amah le zong Kawlgam pan maw, India pan maw, mate. A diakin a tua i program te zong, India lam, a deuh in a Manipur lam ah zong tampi tak maw, share den i ciang a, tua hong en, i mipihte in a, a munmun a om ten. Aw hi, ZIUSA te i dan in a mate, tampi kihong tuak ve cih thuthak khat tawh maw, tuni i holimna a ciahpih thei om dingin a tua khat hong dong nuam lai ngei puk. Ai ve, UN status ci ni maw. United Nations Economic and Social Council ah civil society khat hihna tawh consultative status ci ni tua i ngah. I ngah kum 2014 kum ci ni na. Nunung pen, thukhenna ci ding hi a, decision making, meeting nei uh May kha, hiam aw khat hi na. Hong kipsakna lai hong piak uh July kha hi na. Amau tua pen kum sima tua timing tua pai uh hi. Hih gen i ciang, ei interview ah kigen i zezen ahih teh, hong ngai kha ten, tua zong bangmah lopi hong ci a, bang ci dia, bangmah man lo khat a, a gengen i suah ding la, ut lo kai teh a thupina khat gen pak leng maw. UN in leitung bup gam tuamtuamte kipawlna ahi zah khat a, Leitung bup thu tawh la tawh kisai pen gam makaite bekin van kei ahi sang cin, 2003 khawng a kipan amau hih tangpi kipawlna, khua le tui kipawlnate zong ei gam tek ah zong tuna kithei ta suak in, gam lam nading ahi zong, leitung bup a ding ahi zong kisam suak ahi te, tuate a dingin a platform khat bawlsak ni ci. Tua munah Economic and Social Council mate, UN khut nuai-ah a bulpi nga lakah khat mate, tua nuai-ah consultative status cih khat om in, a leitung bup a khua le tui tangpi kipawlna khempeuh, ahih kei leh mipi khua le khantoh nading a nasem kipawlna khatpeuh a sam hi leh bel mi a kipawlna pen a tu le then a om ding ciang a, nidang a bel tua teng tawh kah zeuhzeuh sak in, ahi hang bang ci dia a qualify ci mawk ni maw. Teng mah a kiteel theihna status khat koih ni ci in a, special consultative status ahi zongin mate, tua pen na khung uh in a tua a ngah hi ve. Tua i ngah man a a menna khat thei kei leng i gen thute pawlkhat in lunglut khol lo ding ahi te. Tua i ngah manin UN zum sungah Kawlte pau le tek a masi da masi mate, en a kipawlna a ngah khop in officer sagih ciangin zum sungah utlutna peuh a lut thei. Na maw. Tuate Economic and Social Council hi ta leh UN system sungah khawmpi pawlkhat ah kipawlna hihna tawh ama i khawmpi thu le la tawh kisai in mate, thu sung thei, lai tawh puak thei, thu gen thei. In a bilbel in bel tua tawh kisai report zong tu kum cin khawmpi lam dingin a ka gen laitak hi in a, Zomi Innkuan USA in tua thusun zah dong ding ciang capacity kineina ai kei in maw. Tua i sun manin bang mehna om ci hiam, pawlkhat in dong in ci. I sun manin i gam gen dena in tu laitak a i buai mahmah Zogam ah tom gen pak lo Meitei vai, Beng vai, mate, tua khit ciang a nai pen gamnuai mite vai, tua khit ciang kumpi kiteel vai a kipan tampi tak maw, disaster development a kipan tampi tak kisung thei hi ci a tomin gen ziau ni. Ka gen thei ziau. Hih i mai-a hong kikoih suang manpha pen zang thei le hang, na manpha zang thei kei leng la bangmah lo ci ni. Tua hi teh hih beh thupi na ci hong ngai khate na hong theihpih ding. Tate hih ngah theih nadingin khatna ah kipawlna picing hi ding cih thupi maw. Thukhun le bylaws ci dia, constitution bylaw kician nei ding. Tua khit teh a makaite zong pen democratically elected, decision tawh kibawl election a nei ding, a process a nei ding. Tate thumna ah financial report mate kum sima limtaka a bawl hi ding. Tate a lina ah kumpi kician khat i recognition a ngah, Canadian registration mate, ei bang hi leh 2009 a US kumpi tungah IRS a mate registration nei cih dan, tua ahi zawh kum 2 pan kum 3 hi ding. Cin hih teng dinmun bukim a nei amah leh tua teng pen kilimtaka review hi na, amau ngimna tawh a UN i dinmun tawh kituak hiam cin, ei bang UN i ngimna tawh i dinmun le i ngimna kituak a hong sang uh hi. Tua hi cianga ei ngah kum le tua a thu teng ka gen khit ciang inn lamah te le na cih mata, Lamka lam hi ta le, Kawlgam lam hi ta le, na kum mahmah hi ve. ZYA la om ei maw, ZNCM zong om ei. In TYF in zong kumpi tung pan registration ngah khin ngel in. In ahi zongin ah tua bang financial status limtakin a na nei tam bel thei keng in maw. In Lamka lamah zong om ding ahi. Tuate in ah ei typical kai Zomite sangin ah hih dinmun hong ngah le uh cih bel, ei bangin 2014 kum ah i ngah a kipat bel 2013, 12 khawng a ka pat ci mawk ni mah, cin ka pat ka cihte kei a hi a ci peuhmah keng in maw, Zomi Innkuan USA min tawh madawk dingin ah hong kithawi ning cin tua laitak President Dr. Do Kham hi in ah amah tungah gen in ah hong hanciam dingin ka hih theih zah mah kong tun hiam cin a kikalsuan toto hi in ah. Tua dan a process le a kalsuan luang le thei hi cianga ka deihsakna mah tawh ZYA khangno makaite mah tawh bang hong paite zong nak genpih mahmah hi. No zong hi di ve vua cin a bilbel in zen amau zong tua dinmun a om dinga bel registration zong nei khin. Ena tuamtuam cire bank a kipan financial report khong mantakin nei hi lo ding ina kipawlna liana democratically elected cih dan mate ana hi tam bel thei keng tua lai ina heng tu hunte kitelna cih khong zong nei le kilawm in. Tabel thu tawm ci pon ni, ZYA lam pan amau tua status ngen ding ina lunglutna le a kit le kisapna nei nai lo ai tam bel thei keng in, tua lo ZNCM 2015 le kei 18 a zong khat vei vat ciah in ZNCM makaite in zong a hong tutpih uh in ah, tua teng ah nak i tak ka genpihte amau zong lunglut in, ZNCM bangin bel amau Zomi National Council of Myanmar in maw, amau tua den a dinmun teng a kima na nei bilbel uh e. Na nei bilbel ai ciah tua le nangmah man nong huh zo diam cin, tua le na paipih ni nong huh thei ma ning ai zong hite pen bang ci ding ia, ngah le ngah lo ding ci pen zuan thu ken sa nai mawk in cin tua bel kihihpih ci ni. Kihihpih in ah, tu kikal in ah amau gen ding hi zaw hi ve, na hiang amau a phal tam bel thei keng in amau ci mang amau thuneihna suak in a hiang a sep a bawlna khempeuh bel hi lam ah seppih ing in ah, nikum a kihin ama process pen nikum June kha ni 1 ni a deadline pen tu kum a kum khat sawt ai ve. Hi in ah nikum a kisubmit hi in a hiang a process teng pai toto in ah tun a nunung pen decision making a bel pass khin maw. Hi in ah final a lai a ngah ding uh. Hi in a thu in bel a ngah khin uh hi. Kei thei ei experience tu tawng in a ngah khin uh hi. Tua le tua ZNCM. Zomi National Council of Myanmar. Okay. ZN, Kawlpi base maw. ZNCM lo hong hopih a mi a limlim in ah hong hopih ka cih ciang ah ZIUS nung a lai hong khak, hong hun ci ai phial zong maw. Hi pen ka cihte community le tun tu laitak bang social media tung pan i muh dan hi leh Kawlgam zong kipawlna tawm peuhmah lo ding dan hong suak ai ciang ah tu a dang a om hia? Om lo ci ding hi mai. Lamka lam ah zong bel tun kithei thei ta in cin maw. Mai lam ah zong lunglut thei in cin. Lamka lam ah zong om kha thei in cin. Hiang Kawlgam dinmun lian pan ka thei khial kei leh dena dinmun li le nga teng maw taw. A nei lian ding bel a nei lian zong in gen den ai na. Kumpi tungah registration a ngah zawh kum nih kum thum hi dingin financial report kumpi tungah man takah puak hi ding cih pen bel Kawlgam sungah om lai tawh tawh haksa in cin maw. Tu le tu in bel tu lian a ready ding bel, a ready ding bel haksa. Ai hang, tete. I kiholimna hong za mate, makai kipawlna makaite na tun kiging le zong i dam tek na le kum khat kum nih a i program mang di lo maw. Tua khat deihsak huai ka sak manin a. A hang khat lai ah tun tua ei US context tawh en leng i ZBCA bang maw, amau Manipur le Mizoram tawh kizom ziahziah ta e. Tua in ka cihnopna hi ei ZIUS lian in a zong hi message khat pen i sanggamte na zong za in mate, tua kiciang hong pai kei leu i visa vai bang zong kisapsap om nawn lo in mi pai zaw ding hi tengah kimu ziahziah le. New York a zin do da zong vai tampi tak veng ning maw. Cik cang khat tawh na bi ka ding. Tua ka Ena thua bel ei Zomi Kuan USA min tawh khawmpi khawng a ka ding cia i vaihawm takte ei US bei i cia maw. UN te ang theihna US bei si na. Tua lo, tua khawmpi kahte ah i siam a le, cimawh lo, process ma ni zui a, documentation i siam le, gamdang pan ai le, US in amau a sik, a sik ai ve. US in ken zu le nin maw. Lamsap a sik ai ve. In consultative status bel ngah kei in nidang a Zoro pan a ang kah zel mate tu nong nusia ken in. Pu Ar Thang Mawi a bang. Amah a UN fund tawh pai diahdiah ai ve. Tua, tua, en tua, tua, ei mi a diakin Zomi kicite sungah tawm khat i khan loh nai lohna khat ah i kim i pamten bel thei e maw. En Zomi Kuan USA bang tua i ngahte en a pawlkhat in bel bangman zang kei zong ci kha in cin. En ai zongin i sanggamte ci mawk ni maw, Khalkha Falamte ai zong, tuate sanggam Kukite ai zong, tuate Mizote ai zong. Hong ngah pen a gal pan hong na theihpih lua kisa. En a tua vai ma zong kuppih ding a ci mai ni na. Kuki makaipite ai zong, Mizo makaipite ai zong maw. En tuate a nung deuh, nikum deuh bang ci leng. Malaysia i puan a pai lai bang zong. Chin makaite pawl na hopih na kum kei in. Aya, ngah haksa mahmah uai ve. Ei nget lai-a a na ngen khin bang ci mawk ni na, sanggam Kukite bang na ngen khin na ngah lo maw. Aya, nikum in a tua om lai tengin ci mawk ni maw. Kingah ta ci nen Kuki min tawh i ta le, tua khitte Chin min tawh i ta le. En aya, a vekpi a bel US base vive mah tawh kingah in. Then again, Kawlpi base, Kawlgam base, ZNCM bangin a final mate, bang ci de, a lai a ngah, label Kawlgam pan a masa pen i pah leuleu ding. Kawlgam pan. Ei Zomi bek ahi lo. Kawlgam liuleu pan. En tua pen zong i theihna a hang khat zong bel om e maw. En, ei US i base i hih mana US kumpi tu State Department ana dot te objection om lo bek hi in. Sanggam dangte bang UN in decision making a bawl uh te a gamdang representative ten maw tawh UN a ten na objection na pia i ca khat in objection om le approve lo hi pahpah ei ve. Tua hi ciang a India lama sanggamte pawlkhat bang, Kuki sanggamte bang ngah lo den kei ci mon na, thuman hi na, amau zong a thei ta gen lo na. En, Kawlgam pana sia vai ciang a ZNCM bangin. En tua laitaka i hamphatna khat a thup Zomi i minam min ta thup hamphatna zong hi ve maw. UN a permanent representative pen Kawlgam pana hong kah pen Pu Hau Do Suan ai ca. Hih no gam pan hong sia vai pen na thei uh hiam, na pass uh hiam cin aman deihsakna tawh ci den. Kuamah gen kei lel hen i minam na khual khol lo hi leh objection na pia leh a ngah lo ding ahi ve. Hi, tua point lian pan a ki pass lo ziau. Pass kei ziau lo zong ngah lo. Ya man, ka thukim mah uh hi. Ci ai ciang a, tua a pai toto ci ni maw. Nakpi in lungdam ei in i tawpna leuh lian ding zale tutung holimna tampi tak, hun tampi tak hun manpha zang hang in a kei zong lungdam ing in a i tawpna lian ding in a tun social media zong i theih, tampi tak in zong i zang mate. ZRO Eastern Command tua tawh kisai in dong nuam ing in a kong dot nop question in ahih leh ei Kawlgam a ding a hong thasan uh ahih leh amau i plan mate. Bang hiam, bang hang hiam cih leh tu laitak Kawlgam i paizia pen NCA framework mate. NCA hi thau i thau tang, tawi gamnuai mi teng tawh kingihna tua 21st Panglong pi deda sung huang sungah mate thu kigen ahih teh amau i plan bang hiam, nang na theihpih hiam, bangtan na theihpih nam hiam, hi tunia hong ngai Kawlgam interest a dingin mate deuh in tua i maikum hi le zong kitel nang hi ta ding, tu mahmah hi le zong kigen ngei nai lo hi zel tua zong maw. A hang in a tua bang ei a i AA te a bang celebrity mawk lo maw. A general pa cinopna a tua style in a ei zong va copy ding ka ci nai lo maw. Kawlgam Zo media pen open up tham ahi ciangin a tua bang le bang le ei a gen masa hi phial zo in a, a US i hihna tawh i suahtakna khat zaw zang hi mai ni in a, tua question hong dong nuam ing ei, tuni kihona khupna ding. US dan sawk maw. Lungdam ei, i thu ken thei ing in a, theihpih ing cihna tawh gen kei ni in maw. Ka zakna ciang ci phot ni maw. Ka gen khial om le zong, tua taka om thuneite zong maw ta. Kawl tapa le kai kan siam ta in a hong telsiam ding in a ngen in in. Tua bangmah in a, i thu i kiauna zong a nunung lam ci nai ciang maw. Tua i kiauna a masa lamah maw ta. Mimal thu tampi tak hong dong kha mawk cin ken dong la. Ka gen nop lo le ka gen sawm ngei lo tampi tak gen kha mawk ing in a, tua munah kuamah peuh in hong telsiam ding om a. Mimal thu ahi te, hi ba, mimal thu in a le cihsan del un la. Tuate, minam vai tawh kisai gen a te a zong i policy le i sandan a kibat kei le zong maw ta. Kibang lo hi cih khat le khat kithusimna i neih ding tua social media aih ciangin a tua hong gensak in la na mah tua. In ZRO Eastern cih social media zong suak zel, zan diak mahmah in zong a training khawng buak mah ta. In zong, ken zong tua ciang zong mu in cin in. Ahi hang, dena na cih danin camera mai ah zong social media a kigen bel hi Zomi Innkuan USA vaihawmna tawh tua February kha Zomi Nam Ni sung tengah Kuala Lumpur kibawl mah ta. Leitung bup Zomite minam khawmpi ah tampi tak kigen khin ta. Ahi zong thu kigente bel media kikhah khin kei in, ahi zong press statement le press release cihte kikhah ahi te tua munah a ki introduce in ngaihsun ing. Zomi Innkuan USA in tua khawmpi thu zong tawmkhat gen pak leng tua i vaihawmna bulpi khat zong i minam sungah gam le minam a dingin mate vaihawmna mate in tangpi kipawlna, civil society pan hi ta leh, professional organization pan hi ta leh, student organization pan hi ta leh mate, tate political party ahi zong, activist te ahi zong, kidiang phengphang kei, underground ci ni in ah, ahih kei leh gamnuai mi ei pau in mate. In, ahi hang ei dinmun tek kua le kua kitheihpih lo. In, gam le minam a ding, Zogam a ding mah hi tek napi in, khat in ama dinmun ciang tawh bangci kikalsuan kei. Ci mawk ni in ah, ei a tektak ki-om pen, hih kipawlna, hih party, hih pawlpite kalsuan zia hi cih pen kitheihkhopna om lo ahih ciang Zomi Innkuan USA bangbang hi ta leh kimukhawm in kitheikhawm ding ni cih tawh, tua munah i vaihawmna tungtangah gamnuai mi Zogam galkap a kicite zong i hel loh phamawh hi cih Zomi Innkuan USA i lunggulhna, i khensatna ci ni maw. Tua hanga Zomi Reunification Organization pan, a phualpi pan le Eastern Command pan nam nih a kisam in, a phualpi pan makaipi khat maw, tuate Eastern Command pan makai nih hong pai uh. Tua munah gam le minam a ding, khua le tui a ding nasem makai tampite lakah bel a kipulak khin hi cih tawh gen phot leng maw. Tuate theihpihna ciangah bel amau tawh lawm le gual hihna ahi zongin, gam le minam vai ahi zongin, ei zong i lunglutna ciang le kampatna bilbel khatah Lamka lam zong nidangin ah a na zin zel, tunai ka zin loh hang, tua lamah makaite hi ta leh, tuate Zomi Innkuan USA mahmah in zong 2016 mate, 16 lai-a, 15 lai-a hih singtang mite tawh buaina Lamka a om laitak zong Zomi Innkuan USA in tampi tak ki, hih lam pau le involve hi ve. In luangphamna bang zong a dollar 10,000 kim bang a kikhak mate. Tua khitte tua nasepna ding zong tampi tak a kipanpih hi na. Tua bek tham lo in ah, Zomi Innkuan USA mahmah in zong hih revolutionary nasepna khat mate. Ei mahmah madawk in ma pang ni ci ahi lian lo hang, Kutun khuapum a ding a, hia, amau i phawkna limpi bang Zomi Innkuan USA piak kiuhkeuh ahi ve, Lamka maw. Tua statue pen. Ci bang na kisai kawikawi ciang a bang hih ZRO Central Command ci ding hia, ZRO pawlpi ahi zongin, amau bel pawlpi ci na ahi zong, Eastern Command te tawh bel hih ci bang a kizopna bel nei zel thei mah ing. En, tua a bei lai in ah, tua sung panin ah Kawlgam politics sungah lut thei ding cih na ngim ngei uh maw. Tua bel a pua panin ah Kawlte pau le weiphan in success kei uh. A hang tuamtuam zong bel hih social media gen khin suak kei ciah kigen sa mah bang ahi teh. Tua lut nading a ana Kawlte pau le a kan kuat den kei bel CNF ahi ve. CNF in amau sungah, a thukhun sungah lah a omsa kipawlna khat in ah ana kan kuat le lut thei lo, cei ciah lut thei ngei lo. Tua khit teh Kawlgam dinmun paidan bel kei sa thei zaw a siam tampi om in cin. Gamdang tawh kibat lohna khat ah tu le laitak i platform ah i government om mah deuh. Tuate parliament om, galkap om. Tua khit ciang gamnuai mi om dih zen ahi. Gam tuamtuamte a gamnuai mite tawh ki ceasefire ahi a, gam a lamte uh hang, ceasefire ahi a khan bang ca hamphatna tampi a piak uh hang, hih nation building ah platform khat a pia bel om khol lo in, Kawlgam in a pia hi kik bilbel a lam khat pan. Tua hi ciang a Eastern te i political goal ah hih platform ah lut theih nading ahi ve. Tua lut theih nading a vaihawmna ah kei theihna ciang, social media theihna ciang mah hi ciang, Northern Alliance te tawh maw, NFC a hat loh ciang lut theih nading. Tua Northern Alliance pen NCA, ciamawh nen tong gen leng le a thu lote. Tua khat hanciam nge a nunung pen. Tua mah in bel NCA sungah lut theih nading zong na hanciam in, NCA pen lah a kipuh cil a UNFC pan a kahto teng ahih ciang a, a NCA na innte i theihsa mah bangin CNF. Hiate mah zong na hi in. A hiang lam khat leuleu ah direct in ah tuate i tua mun ah involvement a om lian lo hang, hih NCA tungah thunei ahi government in mah deuh, liakin Aung San Suu Kyi mah deuh, tua mahmah i san theih ci ding hiam, a kei leh amah i san theih ding a, gei ah thu a sung ding ciangin ah capacity nei makai ki-om nai lo. Ahih ciang tua ciang NCA a lut theih ding zong baih lo. En a thu in bel Northern Alliance ah gen en ah, ei lam panin a galkap thai zongin thau wi thau tang tha a kilawm ciang khat om hi leh bel, tua Northern Alliance NCA le mah thu lo, ei talk show dah lai ciang mah deuh. Hih talk show pen ahi hi ci hi pah lo maw. Pawlkhat in zong hih tengah media tampi takin zong hong critic thei ci ni maw. Tua khit ciang zong ei thugen mah le mah lo lungsim tel thei. En tua khat bel ge khat in muhsak in. Kei muh maw. Ahi hang tua nangawn pen ei lam a i front line ding. Tua teng khempeuh platform i ngah theih nading a tua teng sa a thupi lian pen. Tua le nang tua platform na ngah theih nading a na hanciamna, na ngimna bang hiam? En ngimna, i sanggam CNF te ci mawk ni maw. En amau ci mawk ni in lam khat pan a etteh huai khat le a pahtak huai leuleu khat. Amau ceasefire bawl ding uh ciang a tha le ngal le a tha vui tha tang tawh gen le hang. Tu lian laitak a Zogam galkap i cih ZRA te i neih zah nei lo uh ahi ve. Tel mahmah ahi ve maw. En Doctor Do Kham dam lai in ah ko 2011 in ah Zomi Innkuan USA Myanmar tawh zong CNF makai teng tawh kimu khin ka hi ve maw. A tha le ngal uh zong limtak a hong gen a planning uh zong gen uh ci ni maw. In i nak theih lawm le gual teng mah hi lel a lamdang lo om lo. Ahi hang amau limtak a hih theihna uh pen thu le la kician nei. Lam khat pan in gen documentation kician nei maw. Strategic planning nei. Blueprint mate. Hih ceasefire bawl le ung ka ngim uh bang hi a ka gam development a ding in ah development plan bang cih pen a detail kei le gam khat lam ding a, bang ci ding hia, project detail ahi lo hang a frame ciang nei uh ahi ve. A bilbel in bel tun a nei ta hiam bel thei keng in ka zakna dan ah tampi takin huh in ah ZRA Eastern in zong tun a gelh laitak cih thei ing in maw. En tua a ngimna bulpi ding pen bang hiam cih hong khun uh teh tua pen sawt nai lo. Bangbang hi leh Zomi state nei ding cih tua ngimna tunga a kisam dena i cih mata framework a kipan mata hi strategic planning ahi zongin a blueprint development plan ahi zongin mata tua teng deih taka ang gual ding cih bang. Hi bangin zong a kiu kha thei hi leng tua bang ka advice nop leh tu ciangciang ka thuzakna ciangah zong ka deihsakna tawh ka gen theih thu kha thei na. En tua khat ahi laitak un thei ing. En tua ciang Zomi state cih a thu in bel, Kawlgam ei mi sunga dinmun ciang a bel a tu laitak district kingen. District ngen a pawlkhat pen MP te bang ci mawk ni na, Kawltapa le cia yua ciang tong buai. A no state na hi uh zawpi hi ci kha dem maw. Tua tawh kisai lo hi ei amau process leuleu a maw. Ei district ngette leuleu bel Kawlgam sunga 2008 constitution sunga a process a district ngetna ciang hi na. Amau i state nget bel tua tunga a kahto hi lo in a amau i political demand maw. Tua hi ci kei telpih mahmah na tua om. Tua le tampi zong zakcilna hi in na, lungdam ci ni maw. In tua le, ZRA Eastern Command te spokesperson cih dan official in a om hia, ahih kei leh Facebook khawng i cih zong pen, kei tua hi ci kei leng kua hi cih zong kithei lo hong hi suak hong ngai ciam maw. Tua dan lampang PR ci ding hi a, information tawh kisai ci ding hi a, koi dan a kalsuan ci. Tuni ciangciang bel, gen den a ina tunai bang zong cin maw. Tunai Kennedy kum ciangciang zong Zogam ban ina a galkapte hong zin suk zeuhzeuh hi tuak maw. In tate social media i zakna hi e, nang a kei zakna hi. A Tedim khuasung ciangciang bang a zong hong na paina uh zong. En mailam khawng a zong tulaitak a i buaipih len nupa khawng maw. Tate Gulumual khawng zan nek bang social media ah suang kibu cih khawng zong hong van suk zo ding dan in ah zang hel ing. Tua bel deihkaihna tawh hong kigen sawm zong i kha thei, khial kha thei ci ni maw. I bel kong zing ah kan dawn i zang ah ci ni. Tua tawh kisai in ah a nasepnate uh pen social media i ci zau gen ciang i Kawlgam dan pen a lamdang khat le i Tedim Tonzang ciangciang ah Kawlgam thukante in ah i Kawlgam kumpi a beisa dictatorship um lai a, a zia le teng uh na taisan kei in maw, thu khat ram le na thei man, na thei baih peuhmah uh in ah. Ci mai ni in ah i muh hi in ah, ni kum a Tungzang a pai tungtang bang uh ci mawk ni maw. Zong a nungah thukante ci mawk ni maw. Nak buai mahmah in pawlkhat in bang a thuak lo ci ni. A kisai lo pawlkhat in thu dot a thuak lo hi. Hih ci banga media zau gen ding lian in bel ei zong kamdawn i zak a gen sawn i ciang tam gen ding hoih sa khawng ken. Tuate tua i zakna danin i gen, tua ka gen sun ciang mata i lawmna tua i gente zong lah dinmun thupi suak ahih teh maw, tua a nasepna uh a kikhak tankhak ding zong lah lau ahih teh Kawlgam sungah tua kua tengin panpih hiam cih lian pen Gen kei zaw lo hoih kha in cin tua khat. Ahi zong a India phualpi a tu lian laitak a Eastern Command tawh kisai maw tua. Mawhpuak a nei bel Pu Min Thang maw. Amah political officer hi. Bel Pu Min Thang. Amah phone tawh kisam le bel tawi in a hiang a thupi am kei le bel bang lian a om kan maw a. Tu lian laitak bang hi thei sa mah bang a Lamka lam thu tuni kigen kha lo i ciang a buai mahmah laitak i ciang a kan kap khempeuh bel camp sung kha om laitak hi dingin communication lem thei lem lo thei ci ni maw. En tate i thei gige ding khat ah makaipi amau lam lawh dan le Sia Pau. Pu Thang Lian Pau zong amah Kawlgam pana MP lui tham lo a, amah Kawlgam pana sanaupang pana kah to ai ciang a maw. Amah zongin Kawlgam lam a dingin a bei bek tham lo in a thu le la khat bek zong hong a kisam ciang bel hong lut thei veve tham ding hi cih bel kei bangin lamen ing. Ci ciangin hong dawng len ken a detail a thei kei lo kai te mate. Nakpi in lungdam ei. Tua le tuni tampi tak zong gen suak hangin ah, dena hiah Pu Khup cih mah bangin ah tuni a kihona pen media tawh tutkhopna hi. Public in ah awareness i neih nading mate, i community suai thu la teng om nei cih teng i theih nading cih hi cih le zong i gen pawlkhatte bang zong Sia USA Board of Director te i dinmun hi cih zong i tuan lo maw. Tua mah bangin ah a dangdang ka dot dingte topic zui a tua bang dan i den ding cih i US dan disclosure. Tua khat zong tua khat veina hong pulak suang ning in ah. Nakpi tak in lungdam ei Pu Khup, tu Ai, lungdam ei.